nosa niemal pół dzielnicy. Lat później 20 od tamtej piosenki. Coście porobili i analogiczne jęki. Hej! Słońcu, upał na ulicy. Jeszcze dzisiaj nikt nie jechał, spokój na granicy. Nie było ruchu wojsk ze wschodu i zachodu. Kto nie był socjalistą, był draniem za młodu. Dałaś mi wojnę, dałaś mi pokój. Teraz bardzo proszę, daj mi święty spokój. Ja za to ci dałem wszystkie moje marzenia. Nie pora tu i miejsce, aby mnie oceniać. Hej, co się porobiło z tą krainą złą? Co się porobiło z tą krainą złą? Co się porobiło z tą krainą złą? Co się porobiło?